Ravguangc lam kini, kini chang ta. Si kum tei mei khang lwmluk luk pat dat na ni si ni. Gay the, dilou nai si. Bang ta ai salou kamei pang ta amuh ta ngam kan tei latkaeng kanei, ningtow khang aniu ta salou kan e. Aniu hei Ravguangc tuang. Very good. Kaipat gaymei e ni. Kaneimei rui na aniu hei Ravguangc tuang suaihiam e. Mi tuang festival lung khou amuh lak nimei kanei, latkaeng kanei tu hei the. Ai hei Ravguangc tuang kaipat rui suaihiam ling e. Ravguangc kaipat rui suaihiam ling e. Amuh nuh mak khe. Heikumna sei hei. Aniu rui na mata khat zaeng chamlou nimei tu Bible bam hei. Pastor gaymei pu rui na pat chuina arammei lak khou rui palou ka dei thu pu e. Heikumna Proverbs suina kanei tuang charuk khou English khou rui na hylou tin the, arammei la hy ta padik ni tina. Train up a child in the way they should go. Alau rui na tat nimei chaeng khou zaylou tiu. Heikummei ta kaniw rui na dai thau dat kan sini amuh dat lak e twmei tuang lat hei tabui si sw ni twmei hei aniu zaeng chamlou kho. Reyliangmei kha aniu rui thay the. Aniu hei Ravguangc tuang kaipat gaymei the. Suaihiam ling kiu the. Ravguangc rui na khat salou ta nimei kaipat, aniu puipu khou tiiloumei hei nzian tina tiilou tuang the. Tiki aniu amuh lak nimei khanei, hei kaipat hei aniu khang tinzut tuang ram mak khe. Sei tuang theme sei. Kaniw hei atuang kaipat the, suaihiam ling the, tiki atuang de. Mata khat na kha nangniw kandih khou lungmei ganv khou na kha nangniw rui zauc sinlou khang ana, kung kamei, kaipat, suaihiam lung ning, suaihiam ling ti hei. Sorry, nangniw khang mata khat na kha zauc sinlou khang tiilou tuang de. Nangniw tuang swn zu nuh mak khe. Ai lou ta kani de. Heikumna nangniw khou tiiloumei na nunc hei kaniw rui na tat nimei chaeng tei khou tei zaylou tiu. Zaylou o. Hei ti se. Hei ra khou thu puipu nunc hei, gay the, zaylou puni the, ki tabui chaeng ni, chaeng kiu gay nganv ramei tu tabui chaeng khou tei si si kaniw ping bauhmei Gaanv sa rui na tabui chaeng gay puni chu kaniw ku tan nimei chaeng ki tabui chaeng tu chu. Gaanv sa rui na kakhan the, gay the. Kandih khou ningting takmei Martin Luther King kummei, Gandhi kummei, hamei ta Washington, George Washington kummei, Einstein tuang kummei autobiography tuang latrik hei liu lana pou lana, mi nunc rui na tamei tuang chaengkam khou zaylou ra ni tw bammei ni nai the. Gaanvsaekc rui na kandih khou lungc gay liang liangmeipu tuang pary tei kadaw lana, mi tuang chaeng khou ta zaylou ni the tw bammei e ni nai the. Puipu gaanvsaekc rui na, yara, hei tu kanu di ka, ai rui ningmei sw kei ni, ai rui ning ningmei khou zaylou puni, ai rui kaham ham khou zaylou ra kani, karana katuang ningting pumtan khou zaylou bam gaymei ni nai the. Chaeng ki tu chaeng rana di the. Tiki tu mi nunc guay hei kathay gayna thay mak khe. Pumtan gayna how pat mak khe. Tiki Ravguangc rui na chaeng, tan nimei chaeng kiu tabui cho? Zaylou nimei chaeng kiu tabui cho? Tabui the. Aniu zaeng cham khou, alau nunc nangniw sei zingbangc atang khou lou o. Nkhu rei nangniw khou dungc, cheng cheng dungc mak gaymei tuang thiu gu rei tu khou ni nkhu rumei cho ni. Sorry. Heikumna, nkhu lou o twmei tu asei hei, kachaeng padeih pung zauc puni. Nangniw school kumei rana de, chamna rana de, heimei rana de. Nac nunc twmei hei English khou rui tu kum ning e. Children. Khat rui tu tu child. Child tuang spelling tei, meic guayna swan cham khou, C H I L D. Mi tuang panguh child. Very good. Hei tuang panguh khou rui na aniu mathang mathang zauc kai khou, reyliangmei hei K ni. Kum rap khou hei ti thungc ku the. Nangniw hei na. Aniu aramei now pang charimei ram hei de. C. C for Christ. You see? C for Christ. Puipu nunc rui na, alau nunc, kung kamei, suaihiamling nunc, tazaylou nimei saeng kiu, Khrista rui taloumei tuang saeng kam, Khrista tuang lam khou, reyliangmei swna, nchamlou khang the. Christ. Kummei tu tu Khrista tuang hei, mata khat zauc khou. Aniu Christmas ni luailou kamei ta san mak ge. Poubauhmei Ravguangc rui kandih ta hei di kamzialana, kanac mpouh tei tiguanglou the. Mary le Joseph ti hei kapou the. Nang nai rui na atuang kukmei tuang kaipat khatni suaihiamling hei lou lana, nang nai rui na ta nimei chaeng khou ta kamei ta nimei chaeng khou zaylou tho twna Mary le Joseph khou hei tuang taanv duan guay hei phulou tuang the. Mei kumna, Ravguangc Bumaengh rui khatni baanchara nunc rui sa the. Mi nang pou puanclou rei ta, kazanc Jesus, Jisu twna phuaklou ni the, tu the. Kummei tu, reyliangmei Joseph le Mary rui na zayloumei chaeng hei zanc phuakloumei. Twmei tu zanc hei aniatna, khat khat ta thayna, kauna, ringluai swna nai khou tei ta meic zanc hei mak ge ta nuh mak khe. Heikummei ta Ravguangc Nac Mpouh zanc hei Jisu twmei tu kandih ta kalou nimeipu twmei zaeng khou kazanc hei Jisu twna pulou tuang the. Meic tangv tei Joseph le Mary hei ravchaptatmei khat swna, tau hei Mousi tuang latdanv guay ta ngakna guangmei nowpu nei sw timei thu, kaniw tuang riak tei ngak tu swna, kaniw tuang riak thei layna, zaeng rikdei tang hei Poubauhmei Jisu Khrista ti hei ravkai khou phungclou tuang the. Ravkai khou phungclouna Ravguangc khou kat gulou the. Amuh nunc kalumlou the. Thau teilou the, suaihiamlou tang the. Kaniw tuang riak thei layna gih ruam the. Heikumhmei tuang taanv hei, heikumhmei tuang chaengkam hei zaylou kan the. Mei ta kumna, reyliangmei, nthukliangmei, puipu nunc rui na taanv nimei thau tho. Ravguangc rui na tiiloumei tuang suaihiam hei, kalummei le kazauhna, kaganv gutna, kan, mi napui khang, mi napu khang, kazanc gaymei hei phuakloumei hei, reyliangmei step the. Kazanc hei nai kan rap tu khou, aniu ravkai khou pulou pun the. Pastor kalumlou pun the, suaihiamlou puni the. Mei tuang taanv ni tu aniu phuamling khou, phuamling khat, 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 phuamling guayna rui taanv bammei tuang the. Mei tuang taanv hei, rey tap tamei khou nthukliangmei chaengkam, chaeng kiu the. Tiki, mi tuang child dedication, alau khat ti hei Ravguangc khou kat gulouna, suaihiamlouna kalumloumei tuang taanv hei, mpeyna khan thuk tuang de. Aniu America khou ni kum de. Kazanc phuak tang a, aniu tu zaeng rik dai ring u twmei tuang mak ge. Kazanc nai ra kan tang ma thul si ta ra nuh di the. Tani ni khou de, zai nian. Kei thu ravkai khou kalou pun the. Kaloumei hei, pastor na khang tei kathuk kathuilouna kalummei tuang mung na rap mak ge. Mpeyna khan thuk ma lou tuang de. Mei kiu thu, nowpu nai kapui le kapu hei, now swan nungc latryan sw kan kumna, mi nungc hei ni sw da tuang de. Kapu rui sa pun de, ai hei mai yang dai suanglou rui, anac pu hei mai yang ti hei, Ravguangc rui tiiloumei tuang nac pou, suaihiamling ti hei, kaipat ti hei, ai kapu khat swna, athau ta ni the. Akhou naimei kam, atuang ningting, pumtan, kaguay panana, mei na ti hei, chumhmei chaeng khou, ai zaylou ni the, twna, Ravguangc hu khou, maansei hu khou, latryan sw tuang the. Kapui rui ni sw puni. Mei ta na rap luai mak ge. Kandi, phumlingmei nunc guayna rui ni latryanlou dat puni e. Phungc guangloumei na ti hei, aniu nzianna, kakhunmei na swna, aniu lou thau puni the, twmei tuang latryan hei phumling rui ni sw puni. Heikumna puipu rui ni sw puni. Mei tang tei meic guayna rui na mathiuna rui na, mei na kaipat gaymei suaihiamling khang tei kalummei mung tei lana nthuk hakna tat tu the. Reyliangmei chaengkam, kaniw rui na taku nimei chaengkam khou zaylou tiu twmei thu, zanc phuak gaymei tiiloumei, ravkai khou, Ravguangc khou kat guloumei, kalumloumei, mi hei mpeyna khan thukmei the. Heikumna, kala ta sa kum kumna, Khrista tuang lam hei reyliangmei swna, alau khou hei dinclou khang, chamlou khang, hei tei reyliangmei nthukliangmei the. Nai khanungc welcome nungc tei, aniu tuang dinhpey rui na, ravchina ravlou kan e, Jisu hei thau cho, kamei tabui ta ngammei pu cho, tabui swlou kan cho twmei tei thay the. Ravchi halou kan e, kamei pei khou ni Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu, katuang ministry khou ni Ravguangc rui na nkhaloumei sw diu, heikumhmei dinhpey aniu zat khou sa pammei hei, mi zauc kai e, Ravguangc ta ni thungc ku e, kamei pei ta ni thungc ku e. Ravguangc Jisu Khrista rui lungc guanglouna, lungclianlou kan tuang the. Mpeyna kha aniu rui na lungc nimei thiak, tat nimei thiak kaguay hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na mung sa, latna rui dip nga, kamei hei kapanty lungc patlou kan tuang the, lungclian patlou kan tuang the. Kamei sa patlou kanmei guay tei thu, tana lian tuang de. Hei rui dimei thu, kungmei ni azuh ariu puni de tiki, ngam makmei tuang thu nai ni tuang e. Kamei rui taanc pat ngam kamei guay ta kandih khou, nang ai ni taanc pat ngam nuh de. Hei ta karam ni the tw tuang the. Puipu nunc rui na alau nunc khang nchamlou mak ki thei, nchamlou thay mak nga, nchamlou mak khwan ni thei, alau nunc, aniu rui thay nimei, Aniu rui na taku nimei chaeng reyliangmei thu, Khrista tuang chaeng kaeng tei, Khrista ta layluina kumei tei, aniu tuang exhort swloumeipu ta ni swchuina swlou kan e. Ravguangc Jisu Khrista tuang chaeng kaeng tei, footstep tei, aniu zauc kuna takumei tei reyliangmei khou nthuk liangmei the. Alau nunc, puipu ta na khang khwan rui khou, kaniw rui na nchamloupui ta ni gay the. Nchamlou mak pu sini, aniu suai mak khang, aniu rui na phu lana, kathay lana, akha kha khou than pat than ku lana, pastor khou, uzo khou, akha kha khou than lana, Khrista tuang lam hei kathay lana, kathei layluimei tei nthuk liangmei the. Amen. Kaneimei khou, R. Kaneimei khou tabui ge si tang a. H. H hei holiness. Kumna ta honesty. Alau nunc hei, alau nunc nangniw hei masa rui, aniu pui bung lungc rui para khou lungning thanmei nunc the. Nangniw khou kadip kadu mak ge. Nkhun raumei lungning mak ge. Nangniw chwn than e. Nangniw lungning hei gay e. Nchumhmei lat hei sa rap mak ge. Nchumhmei lat rui na samei nunc the nangniw hei. Mau sa khou rui. Kum tina Ravguangc rui na aniu tuang phut nchammei kiu, nangniw alau nunc kumna nangniw lungning than o, kadip kadai nai riu. Nangniw alau nunc kumna nangniw lungning thanna akhou guang o. Hei khou twna rui na ai nangniw khang suaihiamlou de twna nangniw ta example swna Ravguangc rui na saloumei nunc the nangniw hei. Puipu nunc rui na zaylou nimei twmei thu, ncham hap dat mak sini, kaniw hei nchumhmei nunc, thanmei nunc ti hei, aniu rui na how lana, thaylouna, makalou khang, encourage swlou khang. Tiki puipu nunc hei ncham ni nchamlou mak, makalou mak. Tiki aniu khou simei ram kiu, lat sa ram nimei kummei kum nchumh makmei tuang ta alau nunc khou kailou rapmei tuang ni nai the. Ai ni mi khou thu parang peyna khang phang the. Neih khat hei, akai kakhun hei, gari thauna meic guayna hei kabam khat khou thauna ta bam tuang the. Mei nunc ta hei abang hei tabui tulou ding chu thay mak khe nai. Akhaeng ngam mak khe nang patlou tin the nai. Kata kapui hei hu khou dungc ai daeng khou gari thauna dungc bam the, ahu khou dungcmei tu kamei rui nap rey liang the. Thau cham baymei twna khou tu, mi guayna hei rim rim, ai hei zauc rak rak rak. Anung pu alau liangmei ti, ai lian guang ni de, twlou tin chu. Khoutei ai ram mak ge, twna anung pu thu sa ding the. Hei, nang bo rim kum de, nang ai sa dat the. Hei, nang bo rim kum de. Khamlou rap, kamei hei, rey ta kamik, kamik dui karui rui kai zau the. Thei zauc kai di kamei hei, kamik dui karui rui kai. Kana tiki, Papa, nang tabui swna lat sa ram ta. Khou twna rui taanc mak ge. Nang pastor khat swna, tabui swna lat sa ram ta. Mei nung ta thu api khou ganv kei kum e. Reverend uzo dai daimei rui na preaching swmei suang sini, anung pu lana tingkum ruh rui na sa patmei hei, alung khou bui biu kumna guang tuang the. Khing khing dei dei, ai hei mei zak the. Anung khou ai mem nei tuang e. Abung le, ai amana the, kulou o. Ai aning ning a sa ning the. Ai lat sa ram the. Kumlang ni ning hei. Nang rui akhang chamloumei hei thungc ku the de. Alau nunc nthanmei nunc ti hei, ncham hap dat ram sini, machuangloumei. Nangniw rui na nthanmei lat sa, latling latling sana lungning thanmei tei how pat the, gay e, mei tei continue sw de. Twmei na sini, aniu puipu rui sa khang kage nai e. Alau nunc, nangniw gaymei nunc, nangniw lungning than e, nthan zut khang sw o. Nangniw chwn gay e, chwn gay zut khang sw o. Nangniw pumc hei ni nthanna, tingkamna lungh khang sw o. Oja rui sa kan e, alau tan ta ngam mak ge, nangniw chabun gaymei sw puni, nangniw tianmei nowkaw nowloumei ganv guang puni. Ringh ngapmeipui, ringh ngapmeipu swna lungh khang, nangniw pumc nthanna, nangniw chwn nthanna, nangniw lasa nthanmei hei nangniw rui taku nimei chaeng kamv kiu the de. Amuh riu. Kathumhmei khat tabui. Tabui tuang letter? I. Very good. Nangniw ni sa na hei ni sa li la khou. I hei instruction. Puipu rui na saloumei aniu king ni the. Heikum o, heikum riu twmei hei aniu king suina king ni the. Puipu rui na instruction nimei ni, aniu rui ningningmei thay thaymei ta pang sa sa bam nuh mak khe. Aniu rui na alau nunc tei instruction nimei hei tabui kumhmei tuang khou instruction ni cho, tu Ravguangc tuang lat. Bible khou hyloumei, Ravguangc rui kum o, kum riu, hei ta tu nuh mak ge, hei ta kum, hei ta kum pa nuh mak ge twna azu hyloumei ta kathay lana, thay lana, mi tuang instruction ti hei aniu nac khou salou dat khang kage nai the. Paul rui na Timothy khou salou kan e. Nang alau the twna maansei rui na maloumei sw riu. Nang rui na nang kei riu. Nang rui na thay bammei tuang Ravguangc tuang lat kathayna nang rui thaymei khou ta sup tuna tat thu de. Aniu puipu rui na alau nunc ta chammei ganv khou, Ravguangc rui na saloumei tuang lat kaeng khou tu lungc khou twna rui na aniu alau nunc khou ni dinclou ni de. Kumna kalou ta sa kamei kumna, puipu nunc rui na salou ta ni gay the, salou mak ge ta ni gay the, zaylou ta ni gay the, zaylou mak ge ta ni, aniu khang swna aniu rui na kathayna, Ravguangc rui na tabui lat salou bo, akhang twmei hei kathayna, Ravguangc tuang instruction bang khou aniu tagutmei hei aniu chaeng kaeng the. Amuh riu. Mathang khou ta tabui lat, tabui latkaeng. Hei ni ni sa zau kan diu. Hei dei ni si nang ni na. Thon nga. L for love. Nzianmei hei aniu tuang alau nunc rui taku nimei chaeng kaeng kiu the. Ravguangc rui na hei di kam nzianna kanac pou aniu khang tiilouna ting kaw hakmei bam khou rui na, nap si ro ro, kat tung tung tung, chaeng se kakhut ro namei bam khou kanac tan diu kala ro pumi hei. Charimei ram zian zian tina. Hei tina ram ge. Kanac hei aniu ta nzian lang a. Kapanty nganvna kailou tuang the. Theilou tuang the aniu khang. Hei kummei ramzian tei, Ravguangc tuang ramzian tei kathay lana, aniu ni, aniu rana, aniu tuang panty tanzian, ningkung, khatni aniu tuang kai ninglou gaymei tei nzianna kungmei tei aniu tuang chaeng kaeng the. Kai ninglou gaymei twmei kiu hei alu kai tana ramei, bung kai tana ramei, akai daeng khou si asang a kumna bang gaymei kai tana ramei. Nang rui tana ariu ariumei ta nang kai ning the. Imphal kaina nang za thay za how makmei, nang daeng khou bammei ta nang kai ning the. Nang rui thay ni thay mak ni, kaniw ta nzian ni the. Nang rana nang ta nzian kumna kaniw ta ni nzian o tw tuang the. Nzianmei khou rui rapguayna kahow ni the. Nzianmei khou rui lui ni de. Hei hei, mathangc tuang chaengkaeng thukmei the twmei tei amuh riu. Khamh chuimei khou, tabui latkaeng. D, D for Daisuanglung. D for discipline. Discipline or discipleship. Aniu Ravguangc na kaipat gaymei swna, suaihiamling swna, taku nimei chaeng hei, Ravguangc na ling, Ravguangc tuang ziapling hei sw khang kage nai the. Ravguangc ziapling nunc rui na, taanc nimei, tat nimei chaeng kamv kiu, aniu rui na sa kei kamei padeih tei taanc ni di the, tabui bui sini. Heikumna, puipu nunc rui na, alau nunc ta nzianna, kadanna, aniu tuang thau e tho. Kaniw ti hei discipline swmei. Nzian rui ma, heikum riu twna, meic lianna, heikummei thei, kumna kandi hei da, twmei ta discipline swmei ramh mak khe. Samei khou ta rui nuhmei tu Bible rui ni sa di nui. Nzianmei hei kazauhna kagik phiat twlou ti dau tu the. Kagik khang rau riu. Sw chumh khang rau riu. Sai kaniw kage nai ta piu o. Kiu thu nzianmei le kazauhna sw khang. Akum, sai piu nu dai tu ram tu wan chak tu bat pum ka. Kapui kana agayloumei tuang lungpum ta par bammei nunc ka. Apui si khang nungai makmei tuang ta guang rammei nunc ka pua, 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 pua. Bai luai bai ti ni bu kum bai bang gaymei si na, kummei tuang thi tu hu ram ka. Puipu nunc rui na alau nunc ta discipline sw o nzianna twmei kiu thu. Nzianmei le kazauh khang, kaniw mik rap pat khang, nking pat khang, phiat ta ta, alai. Alau nunc hei bai si bai mak sai, sai zay the ra ta, ai ra ding e. Bai kai do rai rai, bai mak khou, alai. Phiat ta ta. Heikummei tuang de, pla de. Bai ra khang kage mak e. Pin khat tana tik. Kum ta lak khe, kum ta lak khe. Nzianmei le kazauhna, alau nunc ta discipline sw khang kage nai. Kumna alau nunc aniu hei ne, kalau ta sa kumna discipline, principle na, na lung khang kage nai. Ravguangc tuang lat lungc khou, puipu nunc rui na saloumei lungc khou, hei paeng khang aniu tan mak khang sw khang kage nai. Ramh guayna khou tu zangmei khou, puan pui, puan piu, puan rai khou, heikumna ki nang ta asei dau alau nunc hei, gari ni thauna bang gay the. Tau ha, ano kaneimei, tingkum ruhna panguh khou rui gari thauna twmei tu learner's permit hei lou e. Heikumna tingkum khat dau kamei hei, learner's permit naimei tu kapui ramh ta kapu guang khat dungc tan ta ni de karon thau nuh mak e. Heikumna test ei na lou e. Driving sw e, interview sw e. Tingkum khat kanei tang kakhang, tingkum ruhna ruk dak rap tu khou license full tii the. Tiimei tang ta tu kamei discipline naina America khou alau thiam thay bam sini, thauna bam the. Ai kapu khat swna alung gay dam mak khe. Kalam kiu thu rules guay ta kamei thay the. Twmei thu, nzaeng a thau, nzaeng a thau the. Heikumna, nthak o, tw ta nthak the. Nang tuang lane khou ta, katuang lane khou ta, ta dam khe, suk ta kan the. Thay thena ai thu, discipline naina kamei thau ngam thena, alung gay dam mak khe. America khou tuang chaeng hei, 6 lane, 8, 10, 12 lanes de. Gari hei, sing sing, kum bam di ci. Tiki thu, accident kaimei rau hak de. Kabiu kabammei rau hak de. Kalam kiu thu, discipline naina thau tina the. Aniu khou thu, America khou, traffic police mak ge. Traffic police twmei hei kaniw thu gian tu mak, kaniw panty how ti mak tho. Light ta hang parap ta ding ra ni the, meic bam di bam mak ni. Nthak o, tw nthak ni the. Khou ri khou na sin mak ka, khat sin mak ka, nu, aniu nu ta ra rang sw. Heikum mak khe. Discipline bang khou. Seilou nai khou, guangmei ganv khou, aram Tamenglong khou ni one way ta ni di the twna, ta bang ai the. Tingzin akhat, ai ngang nimei na naina ngang tiki, huk, hei niw tu kummei tuang one way e tu, azin azai khou tu kum nung tha. Traffic police pu, suti ta kan din hei, kakai han ta kan din hei tu. Traffic police pu bang, bang khou na khang, sw ni dang. Aram ning ko, zau. Hei, kathia kha ding e. Hei tei, nzianmei nunc nangniw gari thau thau bang gaymei ni na khatni nuh e, thau makmei ni na khatni nuh e. Thau thau e thei, khatni thau bang khou ni thei, discipline naina, aniu puipu khou, nsam kadatlou de ti khou. Aniu rui na, khou gari nthakmei bam the, tu than nthak. Khou nthak nuh mak khe, tan nthak nuh mak khe. Mbai biak ta ni de, hei biak ta ni the, ta ni. Law thei lana, sibai bam ni, bam mak ni, discipline naina ta khang. Mi hei aram khou na ram e, ai howmei. Delhi khou ai summer ryanrana kai ra, airport khou na tuang hotel pan hei para. Uber khou thau ramei hei, dungc na ngam mak khe na, amik tangmei de. Amik tangmei na dungc de hei, kalam kiu thu. Discipline mak khe. Lane kiu thu hi sui hak ngam, maramei kandi kum international level khou bang bang hilou bammei ki ai di the. Pet po, pet po, tat! Ha, ai ta kumna tangmei na. Tang puni how, tang puni how. Tang kiu thu sa ta bu de. Dungc na ngam mak khe, thau da malei sa ta ri hei. Heikummei tuang discipline makmei tuang lulung tei thu. Aniu, Ravguangc nac nunc, Ravguangc tuang kaipat gaymei nunc, suaihiam nunc, rui na tat nimei chaeng kam ra mak khe. Tu zang nimei ni hei thu ai tuan lak e. Hei thu kum rui tu da. Gaanvsaekc rui na tuna tabui sw bam sina ai sw lak e. Asei thu ai school ku bam de. Suti khou na rui na smartphone apui tuang zauc ni the. Hei ram khou tu TV khou kumna zaucna kumna ngan the, smartphone phone khou na kaganv gu gei zi the. Gu riu tu mak e. Smartphone kani sindok ki discipline. Kaganv sana, kaganv sana. Nangniw sin khang kage nai the. Mei tuang discipline nai kani the tho. Aniu khou mpeyna kha dai tha bu khou. Gayranmei tuang panty. Gayranmei tuang bam hei. Aniu sw nuh e twmei hei salou tuang e. Tei salou kamei panguh hei. Aniu Ravguangc tuang kaipat gaymei suaihiam nunc rui na taku nimei chaeng kam the. Amuh dat nuh mak khe twmei hei saloumei tuang the. Puipu nunc rui ni, tabui nchamlou ni cho, thay mak khe nai ti ta, child twmei ta ningtow tho. Alau nunc rui na khang tu nchamlou mak rui ma twna, nchamloumei tang na khang khwan bam ta rui tho. Aniu ni kathaylou kho. Aniu rui na, ngai rui na tak e, taku nimei tuang chaeng kam hei tabui ding e. Child. Christ, honesty, holiness ni. And the instruction, Ravguangc rui tiiloumei lungc khou, nzianmei khou, khatni discipline. Hei amu nuh mak khe. Heikumna kham khou ai salou nimei twmei thu, puipu nunc rui na kakhan bam khatni nuh e saek thu. Uza nang rui na sa bammei guay hei ai ana pui, ana pu, ana nunc khou nchamlou tang the. Alau khou Sunday school ndiulou e, Bible tuang pary raclou the, kalummei thiak, kalummei tuang kaguayna raclou tuang the, sa bammei child tuang lam kani salou tuang the ki thu. Dai thau tiki, bailanmei nguat na ma, kadat dek para ma thay mak khanai. Nangniw chwn kai rey reyna bang khatni nuh e. Bible la rui thu, kaniw rui tan nimei chaeng khou salou kan tei thu, guan sw guan thau kai sini, amu dat la khay tu, akai nunc pang thu, nchamlou nchang nchamlou tiki ntau e, pary ro puni hei tiki kai zaeng mak e, kumna ruan zin ruan zo ta kan. Swzi zi zimei kakun kakui khou sw bam thay mak khanai. Twna, purit naina, Ravguangc tuang lat tei question sw bam khwan ni the. Ravguangc lat tu suai zan mak ge, twmei ta ai salou ni e. Kalam kiu thu Bible khou aniu prodigal son twmei tuang pary ta thay e. Kapu tuang lan thum kaguay de, phungc lana kamei hei kaning katha swna kandih nkuay tana, piu, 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 piu luai rap tu khou tu rap khat simei rap, ryanramei riu the, zakmei riu the. Kai hakmei lulung kalung kahaw rap tu khou tu kamei akhaeng ngam mak ning pat dat the. Kapui kapu rui na, kamei alauna khou, nchamlou kamei tuang lat guay ta ningtow dat lana, he, ai sw bammei guay hei la ning the. Apu daeng tha ngalanc guang dat ni di the, twna ngalanc guang dat kan e. Mi ta kumna aram khou ni, maek tu ram ge. Kaniw ning swna, tu ni nimei tu zang ni nimei zang, kapui kapu khou rui na duna ta lana, guay ta lana kham khou, ryanra, ryanra, ryanra the ni twmei ganv khou, alau ganv khou nchamlou kamei tei kaniw ningtow dat lana, hei, apumhmei thu kabiu ngam the. Atak tu, ataanv zaeng khou rui apumh thu kabiu the. Tiki thu, abumaengc na thu kalou khang, atuang deacon, pastors, leaders nunc ta pui, kaulou o, kalumlou khang, ngalanc guang dat de. Kaniw pumhmei thu suai kai kan the. Kaniw tuang taanv zaeng khou rui, kaniw bumaengc thu amaan dat lak khe. Ringctan tang kani di the. Kalam kiu thu, kapui kapu rui na, thiammei ganv khou kaniw rui taku nimei tuang chaeng kam khou tei dinclou tina, nsa taanv lak e. Kaniw pumc ryanra kan sini, kaniw bumaengc thu ring puni. Heikum twna Ravguangc rui na, ai nangniw khang kaipat gaymei tiilou the, suaihiam ling kiu the, chumhmei chaeng khou zaylou o, kaniw rui na daic thau pwkhou amuh dat lak ge. Ai Kohima khou rui na puan tuang e. Apui kanei apu hei Nagaland tuang government bang khou taanv taanna, mpeyna khan tinna, office tazing tazing bam tuang e. Ati hei lou dai thaumei pui hei, anei Chungbuan rui na lou daumei tuang e, atuang nasai swna. Kamei hei marammei kumna, kanac ling ni mak e. Kasai kakaina, kakhunmei nac nunc guay ta kamei rui na, zauc nuh nuhmei tei, nasai swna zauclou tuang e. Tau hei mi kan sini kanac mak twna, marammei nac ta zauc bammei pui e. Kamei hei ningtingmei ni ram mak ge, latrik ni thay ram mak ge, tila Ravguangc ta tu thay e. Kamei rui Ravguangc tuang lam thaymei kaguay tei ai alauna ganv khou kalum chamlou e, Ravguangc tuang pary hei raclou e, kakhou thaymei guay tei akhou nchamlou e, dinclou e. Kumna lu hei ni nchamlou e kamei rui. Mi dau tei thu, aramei tuang lu za hei mak gay timei thu, Tau hei, ntai ni lu akhat nchamlou e. Mi tuang lu hei, ai makumh makumh tiki suan thay dat puni, suan thay dat puni tha khat ki thu, ning pat patmei ta ai tadaw zau ni e. Tingkum rikdai, rikdaina pung tang runa, hei hei, karam dat tuang the, Ravguangc Bumaengh rui tiningtowloumei tuang lu e. Kumna kamei rui na nchamlou e. Ima ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯝꯕꯤꯂꯝꯂꯗꯤ, ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯤꯗꯧꯔꯦ, ꯀꯟꯕꯤꯌꯣ ꯏꯃꯥ. Twmei lu hei nchamlou e. Thau rui hi tu cho, tukumhmei hi pat cho, thay mak e. Ki kamei rui na, tina dincloumei ta e. Kabah ni thay mak khwan e, ki dai thana kabah hei thay dana. Kamei rui dincloumei ta ningtow e. Meic ganv khat pu hei, kamei alau chabuan nangniw kumhmei ganv khou, kapui kapu rui na Ravguangc tuang lam, gaymei lam, kamei rui tan nimei kei, taku nimei chaeng, kamv tei nchamlou mak khe, dinc mak khe. Kum timei thu, kandih tuang lwnlung, kandih tuang chwn khou, paap zei khou kamei lung, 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 lungna, maansei, meicdawmei khat sw ni swmei za the. Hei khou ti kati hei nim rui na kangkai khou lou nana, phasi thaeng ni the twna nkhwanna bammei dak khou, meic gaypouc missionary khat rui na gu lana Ravguangc tuang gaychamv hei dinclou twna, oho, ai hei a alauna khou apui rui na, ata dinclou bam khwan ni tu ai kumhmei bam khou bam lang ni tuang ning e ni. Ravguangc tuang lat gaymei nchamlou e the. Chaeng kaeng gaymei khou ai ku lana, gay hakmei tuang panty khou lungc kani tuang ning e dat ni. Gay the, tau thu ri the. Ai thei puni the, apui le, ai thei puni the. Kalou o, twmei lu e. Kapumcmei tu kapaap zaeng khou thei puni the. Kamipu ta san gayna kabumaengc tu ring kan e. Nzianmei nunc guay le, kung kamei kaipat nunc le, suaihiam ling nunc le, gay hakmei tuang panty hei, matak khatna kakandih khou lungc nimei tuang panty khou hei, swmaanmei hei tu nsa di the. Ravguangc khang aniu lungc mak khou, puipu rui nang nchamloumei tuang chaeng kaeng khou gayna latpiuna tagut khou, kaniw rui nang nchamlou mak pu sini aniu rana kathayna sei takeimei tuang chaeng kaeng tei, aniu rana kathayna kaeng kumei tuang chaeng kaeng sw lak khou, apui le, ata kalou o tw mak nga, Ravguangc ta thuanc lana, aniu karou pou pei kai sini Ravguangc ta thuanc ku tan tanna neihlouna gaymei panty khou, suaihiam rui padikmei panty khou, lungcmei nunc sw lak khou, khatni swmei sw tho, twmei tuang suaihiam hei salouna tang kani the. Sei khang swna thu, Ravguangc Bumaengh rui nang buna kachu haplou dat pu diu. Aniu rui ariu dat mak san, Ravguangc Bumaengh rui zaylou pu di tho. Jisu zanc khou rui. Amen.